Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe rombongan linto barô, sibeulom gohlom kamoe yue tamong, bèk dilèe neutamong. Berhubung gampông Lhok Seuntang nyoe na geupeuduek adat Aceh. Adat Aceh nyoe bèk tapeudong. Teulaweuet peuleueh lagèe ureueng jih. Supaya geutanyoe nyoe lé mak dara barô, sipré ngon kato mangat geupeuleueh. Nyan kalon adat di Lhok Seuntang ka teuba. Meunyoe keu adat awai di gampông Keuping Keubeue daripada Lhok Seuntang. Dudoe barô malém keunoe bacut-bacut. Hanya meunan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil huril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi mujahidin tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sigala pujoe saban-saban geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang toh lé kudrah dan iradah Droeneuh ka neubi keu rombongan linto barô dari gampông Keuping Keubeue ka trok nyoe ho u Lhok Seuntang nyoe. Alhamdulillah. Seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan ateueh peumulia alam Nabi nyang paleng rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Beserta keluarga dan sahabat geuhnyan bandum nyang saban-saban memperjuangkan dan menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah nyang ka pernah geuba umat manusia nyoe dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah nyang ka pernah geutanyoe rasakan bak saat-saat nyang bahagia nyoe. Amin. Nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Keuchik di Lhok Seuntang nyoe, beserta Teungku Imum tuha peuet dan tuha lapan, keu tokoh adat, keu pemuda nyang kamoe banggakan. Dengan adanya kompak pemuda satu desa, maka ahli bait di sinoe neupeugét saboh rencana adalah adat seumapa. Adat seumapa nyoe memang trép that ka hana lé. Beureuguih, watée nenek geutanyoe setiap peukawinan geupeugét adat seumapa. Meunoe ibarat pepatah ureuëng tuha awai peugah, ngon ôn meuria hana tapeudap meulasah, taikat beulubah ngon awé lilin. Nyang bék tababa hai aneuëk hai atra nyan teukeubah, lumpah that payah bak tamita laén. Keu nyang meunan Teungku di sinoe, jameun Lhok Seuntang nyoe jameun toh that keu adat. Maka Teungku Bustami di sinoe geupeugét geumita adat, geuseutôt adat pat adat. Nyan ban. Jinoe ka jeuet kareumang dalam cara adat. Peue ka siap? Jameun laén nyoe beutôi nyoe dia. Nyan ban. Lôn lakée meu'ah. Di kamoe jiôh that perjalanan, na hambatan, na tantangan, na rintangan. Di satu persatu. Meunyoe nyan, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet uroe seureuta malam, nyang peujeuet Adam deungon Siti Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Assalamualaikum Teungku lôn sapa. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Teungku di sinoe. Di pihak kamoe nyoe meusanjong sapa. Lôn treun di gampông Himéh di Keuping Keubeue lôn leungkah keunoe. Hajat di kamoe nibak beungoh nyoe sambong syedara. Alhamdulillah. Hajat pih ka troh tanggôh ka sampoe. Nibak uroe nyoe meurumpok muka. Titah Sultan peusan bak kamoe, ngon lidah lôn nyoe geuyue sambong haba. Geuyue jak intat sidroe sang lakoe, dudoe cut putroe ka asoe kama. Alhamdulillah. Nan dara barô dah Rena, cukup that cantik hai bungong seulanga. Alhamdulillah. Nan ayah Teungku Ilyas, nyan keu ureuëng meutuwah nyang asoe syeuruga. Amin, amin. Ibunda Maryam, ureuëng keusopan nyang taat agama. Alhamdulillah. Ananda Bustami, ureuëng tajeli nyang bijeuk agama. Amin, amin. Linto Barô Dahlan. Ureueng pisopan tampan limpah na. Ayahanda Teungku Abdul Rahman almarhum. Amin. Neubi ya Rabbul gurôh kasoe syeuruga. Amin, ya Allah. Ibunda, Ibu Rasyidah, nyan ureueng tuha asoe syeuruga. Amin, amin. Lôn thon hideh hidup kubu leulangkah keunoe. Nibak cot uroe nyoe linto ka troh lôn bang. Nyoe lôn jak seurah nibak uroe nyoe. Nyoe bak keuchik sinoe ngon bak imum desa. Ipat bak keuchik, muda bak keuchik. Tuan bisan, Ibu Mariam langkah keunoe. Nyoe pat aneuk droe ka troh lôn bang. Ulôn jak seurah nibak uroe nyoe, nyoe pat aneuk droe ka troh lôn bang. Lôn jak teurimong ngon dua jaroe. Judoe cit putroe ka asoe kamoe. Alhamdulillah. Ridho meugantung hai Teungku teungoh cawroe. Alamat nanggroe di Raya. Umpama jagong nyoe linto barô lôn boh peunoh asoe. Adak boh panjoe nyoe galom meuseutla. Adat istiadat leubeh geutuho. Sebab aneuk kamoe nyoe ungu mantong tangga. Kamoe nanya. Darah barô lôn pun jadak. Dak bida adat bèk that neupako. Nyang peunteng uroe nyoe geutanyoe saboh agama. Watèe jiwoe keudeh u Teupin Keubeue nyang pulan kamoe. Óh jiwoe keunoe u Lheueh Seuntang nyang teupeu nyang mina. Rayeuk that laba memang di dalam gampông nyoe. Meutamah sidroe di dalam kaka. Aneuk tem pala dicong bak geutoe. Óh seupôt uroe jiwoe lam na. Haba lôn balek peutek lôn geutoe. Cit meunoe bagoe geutanyoe cara ureueng tuha. Nyang bèk harab keukoh hai barang puwoe. Sabab kamoe nyoe jiôn pahna. Alhamdulillah. Mubèk putôh na padit boh putôh kamoe keunoe. Oh, nyan jeuet. Meunyoe kasoe hana sapeue. Ranub peukangke pineung tuasoe. Lôn tamah dudoe u lason ngon teubèe kama. Oh, nyang peutek nyan. Pisang saboh mu buah peunoh asoe. Atra kamoe bloe bunoe bak keudè Hoki Musa. Alhamdulillah. Adak na kamoe ba saka meudua kilo. Nyan kon atra kamoe bloe atra syedara baba. Amin. Óh lheueh bungkôh barô geuba keunoe. Nyan keuh nak besoh jaroe aneuk woe bak ma. Alhamdulillah. Teungku teurimong ngon dua jaroe. Laén bak kamoe hana sapeue. Hai boh pun na laén. Kru seumangat Teungku disinoe. Meumada óh noe tapeuphon sapa. Pulang keu gurèe nyang po teumpat nyoe. 12 jaroe di kamoe di Teupin Keubeue idéh ateueh jeumala. Alhamdulillah. Dari Teupin Keubeue kabeh pun Allah. Di kamoe tiep-tiep kamoe jak idéh nam kabeh pun nyoe na. Kamoe nyang di hujan nyoe habéh, habéh, pulang nyoe. Waalaikumsalam, lôn sambot saleuem. Ceurita lôn kheun syarat mulia. Yoh masa dilèe Nabi neukheun-kheun, soe nyang seuôt saleuem, tadi ngon naleueng Tuhan bri pahala. Meukru teumangat, muda tam lakoe, jula that uroe lakoe trok teuka. Peue na halangan bak tajak keunoe, banmandum kamoe lhok sidang nyoe susah pana. Jih lalu kalèe tak jicok lé boh. Kamoe ka ngon preh-preh teuka. Hai cit kawan janji keu dua nyoe. Pajan tadi. Hai, awai keunoe linto bang. Kam nyang jadi linto na baru nyam lepek itu. Ni tak hana lepek pak hotel. Nyoe bang lé nyoba inoe han uroe. Mangat asoe di bak lé. Jangan kami. Kupu dah hampir ni dah kau pikir hana lalu nanti pecah. Ni banyak tua. Tua. Yang orang yang paling kumpul, sabab dia kumpul, paling kumpul. Tapi tak kata ni langkah kena lebih kurang. Jadi, di luar. Guna dak tunggu peugah keu barang di tuboh. Ngon sikrek pakoe asoe sikilo teuka. Pisang na saboh mu goh peunoh asoe. Neutamah dudoe putih di takola. Ranub na saboh ika, pineung na saboh teulo. Dipeugah bunoe keu bueng jaroe, aneuk woe boma. Kamoe hana meupeujé keu barang tuboh. Nyang penting reo linto na teukuba. Tapi dak ka droe dilangkah keunoe leupah dudoe siat di luwa. Cit meunoe adat meuhat bak kamoe. Ilèe taboroe jeuet keunoe. Yoh mata ilèe ureueng tuha keunoe. Adat Aceh nyoe jinoe ka nyata. Po jimeureuhom peukong adat nyoe. Bak masa jinoe tugaih jeumaáh. Meunyoe ka deuh adat meupat ya tu. Ureueng Aceh nyoe ka deuh hareuga adat ngon adat meuhat bak tanyoe. Ureueng tanyoe ngon pu dak. Nyoe dari lhok seutang wadah nyoe. Nyoe sebelah inoe jamé nyang beutôi teuka. Nyoe lôn beujak ramé. Ya. Ilôn ureueng Teupin Keubeue. Pun kan sah. Nyoe lôn tanyong bak droe. Nyoe pun na pakat apa dah? Macam tu, ramé tu. Nyoe pun na pakat apa dah? Ya, itu bang kompak. Ya, betul. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku di sinoe. Ya, Teungku. Kon salah kamoe teulat meuteuka. Kon salah jih, kon salah kamoe. Jisalah moto bak seumeureuet keunoe hinan tam patah roda, kan? Pakon ditimbang hai Teungku ka mirah até. Pakon dicengge ka mirah dada. Kon han ék kamoe bloe rombongan teupin keubeue meusaboh HP. Ék meupiké meusiuel pulsa. Alhamdulillah. Watèe lôn sikol nyoe bak tikongan nyan, nyoe paih habéh baterai. Lôn tinggai oke sinyal pih hana. Betul, betul, betul. Lôn peuneujeuet Allah pih mandum maté. Nyan betul. Pulang HP peuninggai Cina. Kru seumangat rahmat meuhimpon, sambot saleuem lôn bandum syedara. Nyoe geulantoe lôn bi ranup meususon, geulantoe kawon taloe kuta. Teungku Razali nyang garang pantôn, mangat tapeuphom bak ureueng lingka. Adat meukawen pih le that macam, kanun meunasah meusingke-singka. Ramé ureueng yue, ramé ureueng tham, mangat jeuet neupaham hai gurèe jadèh mubada. Jadèh. Sigeutue irang dua dang irot, sineuk patah aneuk jang ngon saboh kawan teubiet eungkôt. Adat meukawen droe basa sultan, jeuet keu padoman atoran MAA. Bèk taupake ngon sabe rakan, seubab adat nyan pageue agama. Ranup seulaseh leupeh meususon, ranup hijô ôn tawoe bunga. Oh noe mada hai bungong sukon, wasiet bak ulôn ureueng teupin keupeue nyang mantong teuka. Amin. Ranup kuneng ôn di gampông Guli, kuneng keutanggi geulumpang dua. Meu'ah rasa lôn tanggong gudang di, beu Allah bri tanyoe bahgia. Pucak Seulawah manyang meualôn, sigah seunurôn tanoh Cipaga. Meunyoe siga bah do rindu ngarihon, siribèe bak lôn ateueh jeuet. Ikong keureuto nanggroe sukon, aneuk buah phon sidroe dua. Malam ngon uroe kamoe di teupin keubeue di jarong tu'ôn. Rindu até lôn adék gata. Idin kamoe bak duti nyan rombongan keubon, meujadu ayôn taman istana. Ilôn adék apon hapon, sang-sang buah thon taleueng gata, ben putri. Anyang putri. Ureueng teupin keubeue that kreueh patôn. Kamoe di lhô teucang nyoe pih balah patôn. Buta balah ku bèk. Balah. Kota Lhoksukon lincah terharu. Orang Melayu di tanah Deli. Abang Razali pandai merayu. Mau ditipu gadis di sini. Dengan bila dirayu, abang itu sudah punya isteri. Bini pertama orang Pengkalan Bubu. Anak Pak Guru Haji Razali. Orangnya cantik, badannya lesu, maka itu lain ganti. Kawin kedua yang paling lucu, anak putu baru Tante Ernawati. Suka bergadang di hari malam minggu, bertanding bahu ngon Bang Razali. Tak ék ulée takoh pula, takoh tibak kaya gitu. Nyoe wahai teungku nyang hawa muda. Nyoe kam tak-tak nyang ulée kamu. Putéh-putéh bunga lezat, nyang putéh that bunga lezat. Wahai teungku neujam siat, meunan adat keusang kamoe. Mirah pati sikawan tujoh, di aneuk piôh boh geuda. Neupiôh siat datang keu reuôh, meu'ah tuboh picoh galom luka. Di kamoe di teupin keubeue di hana peureulèe muka picoh. Ya, ya hana peureulèe. Cuma peureulèe keu nyak dara barô sabe. Nyapan, nyapan nyang. Na peue lôn tanyong nyak sabe. Leubeh. Masalah magun. Oh, leubeh. Tanyong ju. Nyak ka jeuet taragung kuah piôh dapé asam kacang. Leubeh. Sabab kamoe nyang agam di teupin keubeue nyan cukup daerah. Tapi nyoe hana taragung kuah piôh dapé asam kacang. Bèk sampai payah bak punyuan bak rumoh mewah. Nyoe bungong teuntang nyoe bungong kabeh kalau memang. Berkosong dalam istana. Baik lalat kumbang langong. Meusaboh sidong leubeh teuka. Nibak peureuja, nibak peureuja bak Ibu Maryam dan Ibu Yusuf. Ngomong geutak jaga. Nyoe adalah ada yang Tuhan matakan. Nyoe dara barô dua nyoe mata teuka. Wei cuma peumak nyang untung waktu. Nyan teungoh malam urang agam malam-malam. Bila petipe yang dua. Dipiôh di arah coy mati. Barô geureucak dara barô lôn di jipeh lah. Nanti mupakat yang kita ni. Nyoe nyoe dicok sikap, na mangat kau balik. Nyoe nyoe dipeujang adat, biasaan mak jaroe malem. Kemudian pada malik, oi, Pak Bupati, lomba masakan. Nyoe kita barô dua nyang boh bela api. Ijo-ijo seulaleueng sambo. Nyang leubeh ijo laleueng keu koma. Hajat meukeusut di kamoe rombongan teupin keubeue neubuka pintoe. Wahé Teungku, rombongan itu nyoe bèk lé lam uroe. Bèk lé, meunan peucaya galom, awai that. Tanyoe binéh gé geupeula bungong, lam gé gunong timoh dan Jawa. Yôh galom iji Teungku neutamong. Seumayang reunan bak keuhai haba, bèk ju. Ya, jadi seumayang bak keuhai haba, ya. Iya, pasti. Ada yang menggunakan itu. Beungoh-beungoh teuma ôn keudroe, watèe jak uroe teuma ôn capa. Pakon teulat that linto neuwoe, nyan kitab Jawoe peue ka jeuet baca. Nyan ka jeuet baca kitab Jawoe. Alhamdulillah. Dalam jeuet baca nyan kitab Jawoe, yue jak meurunoe lé nibak ulama. Meugalom além bak geubri kitab Jawoe. Bèk ilèe keunoe linto kuba. Nyoe dara barô tuha ramè gob droe. Nyoe aneuk meumupo tujoh ulama. Bak Abu Panton dari jak meunoe. Kitab Jawoe kamoe payah peuriksa. Nyoe pun na payah peuriksa. Aneuk lôn kuto hai Teungku dicong bak panyoe. Watèe cot uroe jiboh buet dua. Nyan ujong ka jingkat urang-urang ka nidal. Salah gor-gor bicara nyoe apa? Keupeue neutanyong bak linto kamoe masalah buet kitab Jawoe? Neubukée linto kamoe nyoe bangai nyoe pang. Alhamdulillah. Bèk jalan nyoe linto kamoe. Nyoe pih aneuk meumupo tujoh ulama. Idéh bak Abu Tumin jak meurunoe. Beukitab Jawoe linto kamoe hana payah lé peuriksa. Nah. Buleuen limong blah jaya geumilang, meuhambo bincang bak tigam dia. Meunyoe kitab Jawoe linto barô droeneuh ka abéh jeuet paham. Ayat Al-Quran ka jeuet dibaca. Meunyoe ka jeuet kitab Jawoe, ayat Al-Quran ka abéh. Hana patéh nyoe. Baca ayat Al-Quran, pintoe lôn padang uroe nyoe bak sidang di luwa. Sebab that peunteng tanyoe ureueng Islam. Ayat Al-Quran geujeuet baca. Meu'i di laôt jitalop lulu. Aneuk kuyah plueng pintoe luwa. Meuhana meukri uroe nyoe linto barô hana bantu. Bah sidang teuung tapi po dua. Biri ja jeuet uriu. Biri ureueng jeuet kobra. Bèk neudek-dek uroe nyoe ngon aneuk rimong. Bèk neuplueng-plueng aneuk rusa. Aneuk manok göt inan göt bireuen. Manok kampung taroh lam ta. Tajak u Gayo di teh bireuen. Tajak u Bayeue lam teungoh raya. Nyoe ka meucapé tauhid meudeuek. Nyoe ka meucapé tauhid. Leuteh tafsir lawan apa? Meunyoe droeneuh nyang tapok ngon tuan jeuem. Leuteh tafsir lawan petaka. Nyoe ka rata dubur tadi mata mutu. Meunyoe na tu'oh ureueng keupieng kupeue nan, ya bu apa? Nyoe hana beukali ngon Tuhan. Ridho di banda hai Teungku ujeuen di sam. Umai di sam ujeuen. Ricah geulumbang laôt samudra. Meunyoe ka ujong neugri ram, laén cara kan lagoe Teungku cara nyoe hai ka berubah. Bunoe neutanyong bak linto kamoe kitab Jawoe peue ka abéh nyang jipaham. Betul. Nyoe neutanyong lom masalah Al-Quran peue ka abéh jibaca. Ya. Nyoe neutanyong masalah Al-Quran, luwang dalam lôn tuan ka diboh meunan. Alhamdulillah. Di Banda Aceh hana meucab peue. Meucab sikureueng lam jaroe raja. Meucab batèe meulaba leupapeuen. Hantom ubak keuh ureueng teupin kubu meunyoe kaka. Lôn treun di teupin kubu bunoe lôn dah nyan. Hana dua sun lôn padang donya. Meunyoe linto kamoe nyang jinoe hana tông, nyan ka trang tanggung hon bah. Nyan piôh jak nyan jak nyan pada buka. Baru dah kejak nyan po itu piôh je. Meunyoe rombongan linto jinoe hana tông, kamoe nyang mandum jadeh tak kita. Baik, sabar. Lhok Nibong, oma Panté Bidari. Meureudam diwi nyan di gampông ma. Geutanyoe jinoe bèk lé dawa-dawi. Hana ka neukri gob ka na neulupa. Awak nyoe dua kata suami istri. Uroe nyoe geumeuganturi Ibu Maryam geupeugah tanda. Geutanyoe dua beunyeue keu tanda wali. Lagèe gam deungon RRI dua saboh meja. Keu sayang Umi Puja Gunong Go. Ka abéh duroe gumpa barta. Ka lôn teurimong Teungku jok bungkôh. Ngon jaroe siploh ateueh jeumala. Jaroe lôn siploh lôn tuan beuôt sikureueng. Geulanta lôn leueng jikam tala. Jaroe sikureueng lôn tuan beuôt lapan. Geulanta puan pirak tata. Jaroe lôn lapan lôn tuan beuôt tujoh. Geulanta lôn tigoe ngon atoe kaya. Jaroe lôn tujoh lôn tuan beuôt nam. Geulanta pingan jipée dan ja. Jaroe lôn nam lôn tuan beuôt limong. Geulanta bungong di meulu jinam. Jaroe lôn limong lôn tuan beuôt peuet. Geulanta jibeueng ngon minyeuk ata. Jaroe lôn peuet lôn tuan beuôt lhèe. Kana teubai bunoe langsong muda. Jaroe lôn lhèe dua lôn bot. Geulanta pulon kupi ngon bada. Jaroe lôn dua lôn tuan beuôt saboh. Dipat di rumoh ka geuleueng tiga. Bèk dilèe neutamong. Wahé Turi Idong, bak sineuk rumoh dilée tapeugah haba. Nyoe na bacut teuk aneuk nyoe haba teulalén. Peuleueh meusen awak nyoe dua. Lheueh beutalén aneuk nyoe jisita lakoe. Bék tuwoe-tuwoe neuk tajak saboh uma. Beudak tajak gata padua lam rantau. Tawoe sigoe-goe neuk tajak saboh uma. Nyoe Teungku Razali uroe nyoe neupeuingat. Dara barô geulico barô. Apabila nyoe teungoh jijak lam rantau, bék sampai tuwoe nyoe kunci rot nyoe nidong, rot dara barô. Aneuk meutuwah, gata bandua. Meuna kasih sayang lam rumoh tangga, na tadeungoe, na. Na tadeungoe, umpama Adam dengan Siti Hawa. Umpama Ibrahim dengan Sarah. Umpama Musa dengan Safura. Umpama Sulaiman dengan Bilqisa. Umpama Yusuf dengan si Zulaikha. Umpama Ali dengan Fatimah Zuhra. Umpama Muhammad, Khadijah Kubra, Aisyah Rida, inan kani guna kasih sayang nyata lam rumoh tangga selama-lamanya. Amin. Aneuk meutuwah gata bandua, wasiet paman keu gata intan, tajak aneuk keunoe bahgia. Raya tadoa bak ulôn tuan. Poma peuingat aneuk bak gata, beuraya saba taikot cut bang, bék sagai aneuk tutoe nyang gasa. Ngon lakoe gata meugaséh sayang. Óh sijuta tom hukôm tabuka, sakét anggota taceupet badan, tika éh lakoe hai cahya mata, beugét tajaga uroe ngon malam. Peue nyang jipeugah bék tameudawa, bék mita cara beumacam-macam. Tapeubuet surah aneuk peujiôh teuga, nyang larang Allah bék takeurija. Na tajak-jak u tanoh haji, bak kubu Nabi talingka. Utang tapeugah aneuk, seudeukah beutabi, cit na raseuki laén di gata. Bukan lé sayang lôn kalon panyöt, maté sigoe phon óh malam jeula. Kabur peunyakét aneuk, seumbahyang beujeumot, adak trok mawöt kana peue taba. Beuteungoh-teungoh taék bak panyöt, putôh ngon uroe luka bak dada. Gata ka tajak aneuk, taseutôt lakoe, bék tuwoe-tuwoe saweue-saweue ma. Lôn peuingat bak gata intan, bacut peusan bandua gata. Adak maté lôn, lôn woe bak Tuhan, silapeh kafan taboh lé gata. Bak uroe mudang até lôn bingong, bék lé tatanyong meunyoe uroe raya. Peue adak nasi dua boh beulangong, meunyoe aneuk inong hana sajan ma. Ya Ilahi, po lôn ya Rabbi, keu awak nyoe neubi udeb bahgia. Peupanyang umu, mudah rezeki, rahmat neubi meuganda-ganda. Ya Tuhanku, peuampon keu dosa kamoe, peuampon dosa ureueng po rumoh nyoe, peuampon doa kamoe, amin ya rabbal alamin. Lôn peuhajum payong nyoe keumang, nyoe u dalam peutamong. Ho ka mak peungampé ranup batée lam guang, jak tueng rijang nyang linto barô, leukuman dalam talam-talaman, neuba u dalam beurôh ranup linto. Rombongan linto bisan lam tangga tamong u dalam, nyang laén nyang gaga agam ban miyueb teuna, dudoe nyang piôh pat nyang lapang, Pajoh makanan teuh ala kada, peutinggai kupet peubatak jaroe, neupajoh beusoe buku deungon sira, nyang kreueh-kreueh bak tinggai kureueng po rumoh, nyang leumo-leumo keu jamé teuka. Saleuem.